nkhani ndayamba ndi komabe moni ndine chake. Ku Scotland kuchitika zodabwitsa. Zodabwitsa zedi. Ku USA mayi wina anapangidwa ripoti kuti wasowa ndi abale ake. Apolisi anayamba kumusakasaka. Mayiyo ndi uyu dzina lake Cora Taylor wa ku USA wa zaka 21. Analoti anasowa ndi mwana wake yemwe. Sono anamusakasaka usampeza ku USA kenako anapezeka ku Scotland. Mu forest mu mpamene funso ndilonera kuti akutani mu forest mu nkhalango ya ku Scotland. Mpamene no mukakumane ndi gulu lina ili. Cora anajoina kingdom ya kubala kwa konzedwa kandi ngati kwapangidwa kingdom yatsopano akuitcha kuti kubala kingdom. Anthu aku kibala kingdom wo ndi bambo uyu wa ku Ghana koma oneoda akukhala ku Scotland iko. Dzina lake lenileni Kofi Ofei wa zaka 36 akudzitcha kuti yeye ndi mfumu, akuti King Atehene, mfumu ya mtundu wa kubalawo. Ndi ali ndi queen wake mzimayi wa ku Zimbabwe koma kuti naye akukhala ku Scotland iko akuti Queen Nandi. Dzina lake lenileni ndi Jean Gasho. Nde a King Ateheneo ndi ati mfumu polygamous king. Nde mayu Cora Taylor wachoka ku USA anasowa uja akuti wasanduka handmaiden komanso mkazi wake wachiwiri wa King Atehene uja. Amagwirira ntchito ngati wantchito komanso akuti ndi akazi a mfumu. Nde anthuwa akuti atenganso ufumu wawo wakale ndipo akaukhazikisa mu forest imeneyo ya Jedburgh ku Scotland. Akuti iwo ndi ma descendants a Jacob, ma Black Jacobites akuti onena kuti anathamangisidwa kalekale nde abwerera kumalo amene anakachita seto mu forest ya Jedburgh yo akakhazikitsa kingdom yawo mene momwe kuti ayikuze kingdom ija. Ndi ali ndi zipembedzo zawo akuti mulungu wawo amene amamudalira amamutcha kuti Jehovah, osati Jehova koma Jehovah wa W. Amamuimbira kumpembedza akuti amapanga za matsenga-tsengaso pamenepo akuti mulungu wawoyo akuwapatsa mana. Kunena kuti akuti mene ambuye anaperekera mana kalero nthawi ya Moses ija kandi nthawi ya Joshua nawonso akutani akulandira mana wake ndende amene yuyu mazira mawaini zakudya za fast food wizi. Ayikaika matenti kumeneko akumayimba zinyimbo zawo. My Lord, the table has been prepared for us by Yahweh in the very presence of our enemies. Nde fanzi ina yokhala chakufupi yakuya nawo kwa basa ku Scotland yo kuti kodi gulu ili likuzati sokoneza bwanji kingdom suma kapanga kingdom ngati mwa kingdom ina. Nda kwauza kuti achoke akhala kwauza kuti achoke ndawo machita makani kune kuti face ndikuchoka apa patatenga muzi wathu this is our kingdom ndipo sitimvera ulamuliro wina uliwonse wa wina aliyese timamvera ulamuliro wathu ndipo kumene aliko nkhalango izi ateteza ndipo mulungu wawo Yehowa awateteza kwa basi. Zinzake zodabwisa ndithu koma ine achewa amazikhulupirira. Sono uyuyu Lady Safiyu wa ku USA apolisi mpaka anamulanda chani a social anamulanda mwana chifukwa chonena kuti akuchita intenja mwana. Ndi anthu amakhala okwiya kumapita konko kukaagenda apita konko apolisi ayesera kuwapasa makala ataonera kuti akuti muchokepo apa. Malo amene achita seto actually ndi amwini wake ndi malo onena kuti they are owned by munthu wina wake. Ndana apasa makala tochoka ku court kuti asamukepo amachita makani ulendo wina atachokapo kama chokapo amapita kuti anabwerera anapeza kuti matenti awo akutchedwa anamanga ina. Nde abambo onso apalamula akuti anakadula njira wa hosi kuti apange lichowa. Tsono akuti background yawo yeni mayi weni many woman Jean dzina lake anali single mother wa ana 6. Nde okhala ndi ana ake 6 wo analiso blogger basa malemba za daily life za nomo koma kenako kaya namba kucheza bwanji ndi bambo yo Jean akukhala ku UK. Ndi akucheza ndi abambo wa Kofi wo anapeza kuti watani waitanitsa kuchoka ku Ghana kubwera kwa iyeyo kukhala ngati kuti basi kachibwezi kabeba mpaka anapanga ukwati ati ukwati wake anapangira mu garden. Kenako abambo ananena kuti iwo afuna akazi ena ndokonda polygamy. Nde Jean anavomera ndikuyamba basi no abambo amapeza atsikana ena koma atsikanawo amapeza kuti ena akuchokera ku USA.
amapeza single mom onena kuti kaya akumana naye online ndi amapita mpakana kukhala ngati kuti onsewo ndi chani ndi banja. Nde zinapitirira mpakana anthu aja kuyamba kukhulupirira kuti yayi iwowo ndi ma descendants akuti a Jacob iti clan yochoka azaka 400 esapitazo akuyenera kukakhala pamalo pawo. Pamene anapita mu Jedburgh Forest mu kumakakhala kumeneko akutuchita establish chani kingdom yawo. Ndi pamene zinthu zinayambikira. Koma azimayiwo amapeza kuti wapeza mkazi wina akhala amantchula kuti shula maiti, apeza mkazi wina akhala ayi, kenako ngati sakusangalasa amutsitsa ntchito anchita demote asanduka concubine, kenako kayamthamangisa zatha pabwera mkazi wina ochokeranso ku USA anapezeka kuti anapita koma anamutenga apolisi anakamubweza ku USA kwakeko sanakhalisa anamwalira. Apo nkhani yake ndi osamveka bwinobwino kuti zinachitika ndi chani koma anamwalira. Pamene kingdom iyi mapitirira kutiko kumbuyoko pamene pabwera mtsikana wina uja oti nayenso single mom wasiya mwana wake amulanda mwana. Pamene jini yuno ana ake 6 aja bomaso linamulanda nanga zizochitika zake sizikulongosoka zomwe zikuchitika apazi. Ndi apolisi akuyenera kuteteza ana, boma likuyenera kuteteza ana, ndi amanyamuka pena kumakazungulira koma kuganiza kuti ana akewo akalalata akatemberera pamene pajazi zungulira nsewu wonse akutukana akulalata kunena kuti mufa nonse mwatenga ana anga chanjani. Koma izo ndi zomwe zikutani zikuchitika kuti anthu nthaina yake anali zabwinobwino koma zinasintha kusanduka kingdom of kubala. May calamity come in these streets until my children are brought back to their borders. Koma tikunena pano lero pa 9 September 2025 awathamangisapo eti anapita akachosapo kuti chokani ndi anyamuka adanyamula zinthu zawo ukwakufuula kunena kuti we are pilgrims of Yahweh, we move, we smile. Akuti angosamukira ku malo ena zikuti asiya zawo zoiti zikupitirira ndeti imva kuti akubala zikutha bwanji. Mune moto mukubala, mune moto, there is fire in Kubala, oh yeah. Fire, fire. There is fire in Kubala. Fire, fire. There is fire in Kubala, oh yeah. Fire, fire.